Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pencinta dakwah yang baik. Konten kami adakan beberapa perubahan untuk perbaikan. Semoga semakin bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua, la yadribna bi arjulihinna. Tak boleh memukulkan kaki ke lantai. Apa pula ni perempuan tak boleh memukul kaki ke lantai? Sengaja dipasang gelang yang berbunyi di kaki. Selepas itu bila lalu dipukulkan ke lantai supaya dia berbunyi bergemerincing, kerincing, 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 untuk menarik perhatian orang banyak. Saya pernah bertamu ke rumah orang. Saya duduk di bawah. Tiba-tiba saya dengar kerincing, kerincing. Rumah dia 2 lantai, ada tangga. Saya tengok, hati tunduk balik. Suara kerincing. Dalam hati saya, rupanya yang disampaikan Nabi 14 abad lampau ada terjadi zaman sekarang. Bunyi kaki gemerincing. Alhamdulillah, anak saya tidak saya pakasi bagi gelang kaki gemerincing. Sebab apa? Anak saya lelaki. Tapi ada orang bagi hadiah. Ustaz Abdul Somad, ini saya bagi gelang kaki. Kata saya, anak saya lelaki Tuan Haji. Ustaz pakaikan kejap, ambil gambar, lepas tu buka balik. Nak senangkan hati saja. Sebab adat kampung kami suka kalau budak kecil dipakai gelang kaki. Kata. Saya pakaikan kejap, ambil gambar, kirim pada dia, lepas tu saya simpan sampai sekarang. Apa maknanya? Kalau hanya setakat itu tak apa, atau tak berbunyi. Tapi makna ayat ini sebenarnya am, bukan khas pada gelang saja. Semua yang menyebabkan mata orang tertengok, maka dia boleh menjadi haram, sama macam hukum gelang kaki tadi. Dipakai kasut yang tumitnya 15 cm. Dia berjalan, kita yang sakit jantung menengok dia lalu, dipakai. Maka ada orang bertanya ke saya, Ustaz Abdul Somad, ya, betulkah ada hadis yang melarang tak boleh mengikat rambut ke asnimatil bukhti, seperti punuk onta? Itu pun sebenarnya daripada ayat ini juga. Inti daripada maksudnya adalah mencari perhatian, iltifatun nazar, membuat orang terpandang. Jadi kalau hanya setakat rambut panjang kemudian dia ikat. Sebab bila rambut ni tak diikat, rambut ni kemana-mana. Bila nanti sampai rumah dibuka, waktu membuka tu rambut ke hadapan, laki masuk bilik, dia baca ayat kursi. Ini aku bang, bini kau, kata. Bukan hantu. Jadi maknanya bila dia ikat sikit, agak naik sikit, tak apa. Sebab maknanya bukan tak boleh mengikat. Maknanya sengaja memang dipasang tinggi ke atas. Supaya apa? Supaya ditengok orang. Sebab ada salah satu sifat perempuan, dia ingin supaya ditengok, dipandang, diperhatikan. Itulah mengapa suami mesti memperhatikan istri. Sebab bila suami tak memperhatikan, tak membagi pujian, dia ingin diperhatikan orang lain. Melalui apa? Melalui social media. Dia akan letakkan gambar, dia akan, lepas dia letak, dia tengok. Kenapa tak ada like ni? Rasa-rasa dah 3 jam tak ada like. Rupa no connecting. Jadi mesti ada perhatian. Maka lelaki bila dia balik, walaupun sekarang ni yang mendengar muslimat, tapi saya yakin balik dari sini lelaki-lelaki juga bila di-upload nanti, lelaki juga menonton, dia dengar ulang. Oh, nampaknya ini untuk perempuan, tapi juga bagi kami untuk lelaki. Nanti bagikan ke suami-suami, anak-anak lelaki semua di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment supaya mereka boleh tonton.
Semuanya. Dari mula pakaian, ada model pakaian ini yang kalau angin kencang dia boleh terbang. Macam kelambu. Kita disuruh biasa-biasa saja. Ini nampaknya Ustaz Somad macam menyindir-nyindir kami ini. Enggak. Saya adalah ustaz yang tak pandai sindir-menyindir. Saya ni kata orang Melayu, simbah daun nampak buah. To the point. Langsung saja. Saya cakap saya tak pandai sindir-menyindir. Sebab dulu pernah juga ada pengerusi masjid, nanti Ustaz Somad sampaikan ini. Saya sindir. Lepas tu balik kata dia, mohon maaf Ustaz, yang disindir tu tak datang. Jadi saya tak pandai sindir-menyindir. Kalau saya cakap, terus saja saya sampaikan ayat, terus saya sampaikan hadis. Masalah manusia suka tak suka, kita balikkan pada Allah Subhanahu wa taala semuanya. Qalbul mu'min baina asabi'ir rahman. Hati orang beriman itu terletak pada kuasa Allah taala. Maka kita selalu meminta, ya muqallibal qulub, engkau yang membalik-balikkan hati manusia. Manusia nak dengar, manusia suka, manusia tak suka. Dan almarhumah mak saya selalu nasihatkan, kau sampaikan saja ayat Allah, kau sampaikan saja hadis Rasulullah. Manusia suka tak suka, yang penting Allah suka. Maka dulu awal-awal saya bawa almarhumah mak saya ke masjid besar, penuh orang ramai. Saya sangka bila balik nanti dia akan katakan, oh ramai orang datang tadi. Bila balik dia tanya, engkau tak ada pelihara jin kan? Apalah mak ni kata dia. Saya ni ustaz. Aku takut engkau berkawan dengan jin, lalu kemudian jin itu menarik hati manusia supaya dia suka pada cakap engkau tak akan diterima Allah Subhanahu wa taala. Aku ni ustaz mak, takkan aku berkawan dengan jin. Jinnya ustaz juga, kata dia. Aku ni dari Mesir mak, dari Kahirah. Jinnya pun dari Kahirah juga. Kawan-kawan Fir'aun. Jadi nasihat yang paling dalam adalah nasihat ibu. Masuk ke dalam tangkai hati, jantung, kefikiran sampai hari ini. Jadi nasihat adalah supaya bertudung biasa saja, berbaju biasa saja, bercakap pun biasa saja. Engkau berlebih bukan kerana tudungmu, engkau berlebih bukan kerana pakaianmu, engkau berlebih kerana akhlak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pertama, suara, yang kedua, kaki. Yang ketiga, la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan bersolek-solek jahiliyah dulu. Rupanya jahiliyah zaman dulu pun sudah tahu bersolek. Makna yang tak boleh ini adalah membuat sesuatu yang sudah elok menjadi lebih dan itu menurut perasaan dia saja. Sebenarnya orang yang menengok biasa saja. Tapi wala umanniyannahum, kata setan, wala umanniyannahum, aku buat dia selalu bersangka-sangka, berhalusinasi, menyangka akulah paling cantik, akulah paling elok, akulah paling pasang sini, pasang ini, padam lampu. Bila pergi tempat walimah, orang senyum, kita pun senyum. Orang gelak, kita pun gelak. Rupanya yang digelakkan orang kita. Sebelah hijau, sebelah biru. Jadi sebetulnya Islam ni susah betul Ustaz Abdul Somad. Islam tak susah. Sebab Islam ingin kita natural. Kita tabi'i, kepada tabiat awal. Makanya tidak boleh, hadisnya diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. La'anallahul washimat. Allah melaknat perempuan tukang tato. Karena zaman dulu yang membuat tato itu perempuan. Diletak di sini. Nanti bila puan muslimat pergi umrah, cuba tengok orang-orang yang Arab Badui. Orang Arab Badui nampak. Nanti tatonya di sini, di sini. Masih ada lagi zaman sekarang. Nampak bekas itu. Sini, di sini, di sini.
La'anallahul washimat, Allah melaknat tukang buat tattoo. Wal mutashimat, minta buatkan. Wal mutanammisat, mencabut. Ini apa nama? Alis, mencabut. Dah elok-elok cabut. Wal mutafallijat, gigi dipotong ke. Wal mughayyirat, merubah lil husni, merubah yang dah elok menjadi merasa lebih. Adapun yang maaf-maaf memang kurang, nauzubillah, lahirnya kurang, entah bentuk gigi apa kurang, dia senyum kita pengsan, itu boleh dia buat operation pada doktor. Sebab ini tidak normal, tidak tabi'i, tidak seperti nature, maka dia boleh balikkan kepada bentuk semula, boleh. Bentuk tumbuh rambut, atau alis ni sebelah tumbuh sebelah tidak, kemudian pergi ke Turki, Istanbul untuk menanam rambut ni, boleh ditanam itu boleh, sebab balik kepada bentuk normal. Sebab bila dia pertahankan macam itu, orang pula berbisik-bisik, tertanya-tanya, kenapa hilang? Entahlah kena sambar petir, kata dia. Adapun yang sudah elok, bila manusia merubah sekali, kata setan, ubah 2 kali. Pertama ubah ini, setelah itu ubah ini. Kata setan, ini kurang panjang, kuncupkan sikit. Nanti buatkan lesung pipit sini. Sudah ada sini, buatkan sini, buatkan sini. Saya macam-macam. Ini. Na'udzubillah. Semua. Padahal sebenarnya itu dia saja dalam pikirannya merasa. Karena bisikan syaitan. Sebetulnya kita yang menengok biasa saja. Orang yang sudah berpuluh kali operation, bila kita tengok, muka orang sama semua. Muka yang buatan manusia itu sama. Saya bila bercakap macam ini, baik muslimat yang ada di masjid, salihin, maupun yang mendengar melalui streaming atau yang nanti melalui channel, kunci mendengar tazkirah Ustaz Abdul Somad dan ustaz-ustaz lain satu saja, jangan tersinggung. Beberapa jamaah mendengar tersinggung, balik meninggal. Sebab kita nak belajar. Saya tak tahu. Saya bila saya tazkirah ke masjid, tidak ada boleh orang membisik-bisikkan sesuatu ke saya, dan saya tidak mahu. Pengerusi masjid tak ada, Puan Khadijah tak ada, sesiapa pun tak ada. Saya menyampaikan kerana Allah. Bismillahirrahmanirrahim. 'alallah, la haula wala quwata illa billah. Jangan nanti bila dengar, nampaknya tertuju ke saya ni. Tak gitu. Apalagi mata ustaz tu tadi agak ke saya pula. Pasallah saya ceramah menengok ke bawah. Artinya ini untuk kita semua. Nanti di akhir majlis saya tetap minta maaf. Ada kata yang tak berkenan di hati, menyinggung perasaan, galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana ubat akan dicari. Boleh untuk tulis baju t-shirt belakang. Kaca retak boleh direkat, galah patah boleh disambung, hati yang sakit kemana obat akan dicari. Tapi jangan lupa tulis bawah UES.